An bhfuil se bhré a chóirte le haid an chlár nua an féidir leat le gré goh chulainn. Ba sé le fáil ar YouTube go lua. Sa chlár seo, baimid ag léamh leabhar, baimid ag rinca, baimid ag amhránaíocht, agus ba an spórt is sprí le chéile. Ag sprí le cluiche difriúla, ag baint sult as an gheol, ag éiste le scéalta, ag plé le cuairsaí óleachta, ag spreag a cuairsaí sláinte agus aclaíochta. An féidir leat búla bus, an féidir leat grad a chos, an féidir leat scéala léamh, an féidir leat bígí ré, an féidir leat. Míle buíchas de chuig go mó chulainn, glór an ghaol agus conran na gaoga mó chulainn chun de na gcailge.